Salute à tutti, ultima tappa di Campà quì in Capicorsu, parte punente di stu rughjone. Oghje emu à scopre a cunfraterna Santa Ghjulia, simu in paese di Nonza, n'emu à parlà subitu cù Clément Joseph Franceschi. RCFM è Campà quì. Allora, sta cunfraternita hè nata d'una vulintà cullettiva, infatti, perchè ci simu accorti cù amichi chì e feste patrunali in i nostri paesi eranu appena disertate, dunque avemu avutu cum'è primu scopu di rimette appena in ballu tutte e nostre feste patrunali, di adunisce a ghjente, hè u nostru primu scopu, di fà scuntrà a ghjente, di adunisce a ghjente. Prima di fà a cunfraternita era quessu. È pocu à pocu, cum'è ci simu aduniti, eramu sempre di più, u prugettu di fà sta cunfraternita Santa Ghjulia di Corsica hè natu, diceraghju, naturalamente. Dunque, avemu sceltu cum'è santa patrona Santa Ghjulia, patrona di u paese di Nonza, patrona di a pieve Santa Ghjulia, u paese di Nonza hè nant'à a pieve di Santa Ghjulia, ma hè ancu a patrona di tutta a Corsica. Dunque, ùn ci simu micca arrestati solu à i paesi di Nonza è di a pieve di Santa Ghjulia, avemu allargatu u chjerchju, face chì oghje, ben intesu, u nostru puntu centrale hè Nonza, ma simu quì per andà in tutti i paesi chì si trovanu nant'à sta parte quì di u Capicorsu. Allora, n'avemu d'Orcani, n'avemu d'Ogliastru, Albu, Nonza è Feringule per u mumentu. Allora, u nostru versu, avemu avutu sta furtuna quì, quandu emu principiatu à parlà di rifà sta cunfraternita, à mè mi tenia assai di ripiglià un versu chì s'era persu, u versu d'Ogliastru, era u mo caccaru l'ultimu è u mo zione chì cunniscianu stu versu è sò stati arregistrati da Marcus Rohmer in 75, face chì avemu l'arregistramentu sanu di a messa di i vivi è un pezzu di a messa di i morti. Per ciò chì ci mancava di a messa di i morti, aghju ritrovu un casu, un vechju scrittu, un vechju manuscrittu, chì sorte sicuramente di u cunventu San Francescu di Nonza, cunventu più vechju di Corsica, di 1661, induve ci hè una purtata cù una messa di i vivi è una messa di i morti. Dunque, emu ricacciatu, per esempiu, l'Agnus Dei di i morti, vene di stu librettu di 1661. Allora, l'azzione di a cunfraternita, cum'aghju dettu prima, hè quì per fà scuntrà a ghjente, per fà move a ghjente da paese à paese, chì a ghjente d'Ogliastru possa andà in Feringule è quelli di Feringule in Nonza, per festighjà tutti inseme i santi patroni di i nostri paesi. Simu ancu quì per appughjà e dimarchje paisane, per esempiu, quì pocu fà, in Feringule, emu appughjatu un'azzione di rimette una croce in cima di l'Ertivughju, a cima di Feringule, chì avia persu u so nome. Dunque, avemu appughjatu st'azzione quì. Ci hè ancu, dicia, u cunventu San Francescu, chì hà da esse rifattu da quì à pocu. Avemu avutu a furtuna di riceve u vescu chì hà dettu una messa, chì eranu più di 200 anni chì ùn c'era più messa in stu cunventu, dunque eramu quì ancu per cantà a messa quand'ellu c'era u vescu. Dunque simu quì per un'azzione paisana, avemu ancu prugetti d'azzione appena di più suciale, perchè hè una cunfraternita, ben intesu, hè quì ancu per u suciale, dunque sò i nostri prugetti à vene. cusì chì si compie Campà quì in Capicorsu, à ringrazià vi à tutte è à tutti, à prestu. RCFM è Campà quì.